Amang'ana 'esiasa, kera omorai oakeire chikura aria ase etebe eria mwachiete, chibaloti isano nemo, kera omonto egasi yaye nerikire oo. Ekero tokoboria rikondo, aye boria omorai oo ase egasi eria kwamoakerete ekura achie gokorera, nkonyekora are? Eri nario riswali rioka okoboria. Ekiagera abanasiasa nabakora. Inche nabeire omwanasiasa, rero keria getari gokobera buya, ekere ekebe. Keria mambia ende kere ekiya asore, rirorio gwakira. Igo rende abanto baminto, morigererie, ekero chieri chikona korwana getii, omonto okoumia ng'o? Obonyansi ng'o mokagete? Ase ninwe abanto. Igo rende inche nabo ntaete ng'a tiga omorembe obe nyamira yaito. Oyominto nateba ng'a morembe toiyo. Inche buna amanyete omorembe nore ase ebunge yaito. Abaesimigwa aba ngokora bare egasi yabo buya. Egento gioka tobwate ekemo, Omweshimiwa Steve omosani one, kere nyamira bono iga. Naende ntaete goteba through history. Ekero airstrip yare gocha gose airport, eyabekire ekaragwa ebe ki'endege. Abanyamira togacha togaansa esegi togateba tiga eche Sironga. Togaika Sironga togateba tiga ebe bono twanchire. Bosongo egacha ng'ora egatumeka chisegi chiria chiaito ekarara nse ekaira airport gose airstrip Nyangusu. Tokaurwa abanyamira tokamisia egento keria tware konyora. Omopresident emetienyi ene yaerire goetera ePS yaye edepartment ya education. Bagateba ng'a Nyamira tiga naintwe toanse kona-korerwa iga korwa magega na Kisii University tonyore University Nyamira yaita ekiini uchumi yaito. Abaheshimiwa mokagenda Mombasa na omogavana, na omowoman rep, na esenator. Ekero mwarwa Mombasa, kera omochumba akabwata agansa korera econstituency yaye. Eke mwachiete korigia Mombasa nki eke igo mwatotebia ng'ai mwataete euniversity ebe tobabwati buna abarai baito? Eki naki nkoboria. Kera omochumba ocha orera, kera omochumbe asigete. Bono abanto baminto ba Nyamira, ntobwate obokong'u bw'oborai, naende tintaeti ng'ainereria buna abaminto bateba. Nko lose tore euniversity eye matuko ataraenda motwe. Inche nteneine aa nabatebia, Eserekari enene yamanyire abanyamira etogocha twaansa korwana amang'ana obonyomba. Otoseteirie euniversity twansire korwana. Onye omochumbe gokorwana, omogabana arwane, eseneta erwanere enyomba, omogumenerebu arwanere enyomba. Euniversity eye nembe igoro togochi konyiagacha abanyamira baito bache gosomoa abanto baminto. Ebunge yaito, ecounty assembly, Naende ntaete gokwana ntabwati obwoba, nkobaatora omwerekeo otabwati sababu ende yonsi y'obonyomba ase oiboire ase eyunivasiti ebwenerete koba kogicha tonyore eyunivasiti yaito Nyamira. Buna togosoa Chumaine eyio nere egasi y'abaheshimiwa abwo buna mobarocha. Eriogi riria bakwoga neriokoretera omonyamira amagenderero. Igo rende nabo ntaete tobwaterane abaheshimiwa aba tokonye abanyamira baito. Egento ki'omoerio, omogabana oito nere nantomere erongori yaye iga iga. Na abande mbana koboa, nachia goteba ng'a oria okona-gosumbua abanyamira, nimoake emeburera, abande bagansa korera. Lakini bono tingocha kobaaka emeburera, lakini nimbakorere ebatiso y'amache amorero ekero chingaki chindonge chiraike.